Hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinhzia thiam lomi hna nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan u. Thlarau lei thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia a thiam i a hmuh zia a thiam i a tinco zia le a hman zia a thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi family nan cungah pumpak nan cungah a thar in zum ṭhan ko tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong a caan te a bia chimnak thlahnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu lawng a si lo, zarhchiar te a bia a kan study pi, a kan fimpi, a kan sepi, a kan thlahpi tu kan Pathian a min thangṭhat si selaw amah sunparnak ca si ko seh. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God. Tuni kan rak i ruah dingmi hi chim dingah ka title ka lead ah mah hi a rak pha i chim a nuam lo ngaimi hna khi a lo. Zeicahtiah a title hi birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak a ti. Birthday nih hin a chuahpimi hi kan Cathiang chung zoh tikah thihnak, mitthla ṭah aihramnak lawng te an chuak. I khuazei miphun hmanh nih Pathian bia he pehtlai in birthday kong hi a chimmi an um lai lo ka ti. I Pathian nih chim dingah ka lead ah tu zarh chim ding lead a phak caah khan a chungah ka study a van ka bawm i cu i kan hmuhmi pawl kha tuni hi ka rak chim lai. Ka biafang hmanmi hi chuahni puai tuahnak kong ka ti. Ka repeat lai. Ka biafang hmanmi hi rak theithiam te, a ngaihzia rak thiam te, chuahni puai tuahnak puai ti. Kan i Mirang nih birthday party an ti le party bak i tuah kha. He mikip sawmi cice tak i tuah kha puai bak i tuah kha mah khakha tuzan le ka rak chim duhmi a rak si te la. Birthday tuah hlah u kan ti hna lo, tuah ko nan birthday kha. Asinain cun zeitindah kan tuah awk a si? Birthday kan tuah tikah kan i Laimi cu Pathian a biami kan si, Pathian a zummi kan si. Pathian bia Cathiang an a zulmi kan si caah Cathiang chungah ummi kha kan rak zoh hna lai i birthday hi zeitindah kan tuah awk a si? I birthday tuahnak kong ka hin mi pasarih ka rak langhter lai. Pakhatnak ah siangpahrang Pharaoh birthday a tuah tikah zeidah a cang? Pahnihnak, siangpahrang Herod birthday a tuah tikah zeidah a cang? Pathumnak, siangpahrang Judah siangpahrang a chuak lai dingmi tiah Judah siangpahrang ti ve si ti siangpahrang tiah an auh ve caah Jesuh chuah thla ah khan December thla ah khan zeidah Jesuh chuah caah khan zeidah a cang? Palinak, Moses chuah thla ah khan zeidah a cang? Panganak, Job birthday kha zeitindah Job nih a birthday kha a tuah? Paruknak, Jeremiah nih zeitindah a birthday kha a sunlawih le a tuah ve? Pasarihnak, nangmah le keimah kan chuah ni hi teh zeitindah kan hman cio? Zeitindah kan chuah ni hi kan hman awk a si? Cucu kan rak study hna la te. A tangah van bawmtu ah hin phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat. Thih ni hi hrin ni nakin a ṭha deuh te. Chim duhmi cu zeidah chim duhmi ka nolh rih lai. Thih ni hi hrin ni nakin a ṭha deuh te phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat ah kha. Thih a um caah hrin a um. Hrin a um caah thi a um. Hrin. Hrin le thi a um caah zeidah hnu a tang rimi pakhat um rih kan donghnak si lo internal life zungzal nunnak um rih. Cucaah phungchimtu ngan pasarih pakhat nih thih ni hi hrin ni nak na ṭha deuh ti sual lam cu internal life zungzal nunnak hrin ṭhannak na vei hnihnak hrin ṭhannak na si ahcun na chuah ni birthday na tuahnak in na thih ni hin i lawm deuh ti kha a chim duhmi si. Na Thantlang sinak na Falam sinak i a voikhatnak hrin kha cu hi vawlei ah hin a ciam la a ciam kho lomi zungzal nunnak veihnih hrin ṭhannak kha na chungah thlarau na um kha philh hlah. Cucaah atu kan i Laimi hna sin hna cun ti birthday lawng kha kan sunsak i kan tuah i thlarau hrin ṭhannak veihnih hrin ṭhannak khamhfiannak hna hi puai tuahmi kan um bak lo hi. A dang miphun cu an tuah pah len. Na zeidah ka zawn ah phungchimtu pasarih pakhat nih chim duhmi na chuah ni na birthday hi puai na tuah lengmang nakin zungzal hrin ṭhan na si khamh nai fian ni camping na chuah ni tette na khan ni na khi puai tuah awk deuh a si ti hi phungchimtu nih a kan cawnpiakmi si. Genset a ngan pahnih a hme genset a ngan pariat 22 phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat in pali ah hin zeizong vialte ca han caan a um cio. Hrin caan a um i thih caan a um ti kha. Cucaah hrin kan si dih i hrin kan si khawh i a van hohmanh nih kan hrial khawh lo cu thihnak. Cu thihnak kan thih khawh ahcun kan dih maw kan dih lo thlarau i a nungmi kan si caah. Kan thlarau hi zungzal in a kal la maw zungzal in khoika dah um la timi kha a biapi deuhmi si kan birthday nakin kan chuah ni nakin. Cucaah ka zawn ah Johan a ngan pathum a hme pathum in panga ah khin Jesuh nih Nikodemu sinah khan te ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo ti kha. Atu i na tuah lengmangmi na birthday nakin puai tuah awkah a van ṭha deuhmi ka van in forh duhmi ka van in sawm duhmi cu na fapa khamh ai fian ni kha na fapa a hrin ṭhan ni kha na fapa Pathian nih Jesuh Khrih ka caah a thi a tho ṭhan ti a theih i tipil hna a on inn zan kha mah khakha a birthday nakin puai tuahpiak dingah sawm ka van in duh hna. Ka zawn han a tang a van bawmtu ri ah Samuel kuat hnih a ngan 12 a hme 23 ah David nih zeitindah a fa a thi ah khan a ti. Ka fa cu a thi cang ka sinah a rak kir ṭhan kho ti lai lo ti asinain a sinah ka kal te la ti. Cuticun David hi a fa thih ah khan ai hnem. Ziah rawl cu kul ti la ti. Ka fa cu a thi cang teh ka sinah kir khawh ti ṭung lo. Ka van nolh rih la. Ka nunter in ka sinah ka kirter kho ti lo. Ziah rawl cu kul ti la i ka ṭah ti la. Khatalei chim ziah dah ka nge chiat ti la. Anih cu ka hmai rak kal i kei zong ka thi ve te la ka va hmuh ṭhan te la kan i tong ṭhan te la timi kha thazaang a lai cu rawl a ei i Pathian biaknak inn ah thlacam ah a kal i thangṭhatnak ah lut ṭhan David siangpahrang pa fapa thi ah kha. David siangpahrang pa sinin kan cawn duhmi cu a fa thi a bat dei tuah lo tu in a fa a thi ti an chimhtu ah khan lunglawmhnak in a khat deuh. Zeicah ka fa cu zungzal nunnak internal lai a um lai kan i hmu ṭhan la kei zong zungzal nunnak ka nei kan i hmu ṭhan la timi kha a chim duhmi si cu. Ka cun a tang pakhat ah Job a ngan pakhat a hme panga hin Job nih zeitin dah ti a fale hna caah khan an birthday cheer te kha Job te family kha na zoh ahcun anmah family te lawng an unau rual in rawl ei ṭinak an nei. An record dih lo caah fiang ma birthday an tuah kha anmah family te lawng an tuah ti kha fiang. Hi ni chuahlei ram ah hin Job hi a rum cemmi si. Cu mirum pa nih cu birthday a fale tuahnak anmah te lawng an tuah kha cucu cu ka ponh duhmi. Chuah ni puai tuah puai bak i tuah kha a ṭha lo kan timi. Zeicah ka zawn ah hin hi a tal in kan rak kal te lai. Siangpahrang Pharaoh birthday ah khan zeidah a tuah kha? A birthday cu hong tling i a bawi pawl, Siangpahrang pawl, a miṭhi mala pawl a inn vaih cang hna cu puai an tuah i kha thong chung ummi a chuah i a thah ti kha na hmu la pakhatnak. Pharaoh birthday ah zeidah chuak? Thisen luanhnak, mitthli tlaknak a chuak. Pahnihnak ka nolh rih lai. Hero birthday biakam thar ah van kal ning. Hero nih cun birthday a van tuah ciammam cu kha zeidah chuak? Thong chung an tlakmi tipil petu Johan khan chuah riangmang a lu an tan hoi. Pathumnak Jesuh birthday. Jesuh birthday a birthday ka va lawm ve la Jesuh ka va tong ve la timi Herod nih khan zeidah tuah kha? Kum hnih tang ngakchia tam tuk a thah na an kan record lo zeizat dek ah khan Bethlehem khua chung le a pawngkam ram i kum hnih tang ngakchia kha zeizat dek thah na kha khoin dah chuahmi si? Jesuh birthday sunlawihnak a chuakmi ṭhiam. Palinak Moses chuah thla kha Moses chuah thla kha Moses i a birthday celebrate ngam salo zeicah kha lio khan siangpahrang pa nih Judah nu fapa paohpaoh kha thah ding in nawl a pek lio si kha. Panganak Job birthday le Jeremiah birthday hi kan zoh ta le kan rak rel an birthday va kha chiat an ser. Zungzal nunnak tu kha an i lawm deuh zungzal nunnak an hmuhmi tu kha an celebrate deuh i an birthday taktak kha cu chiat tu a sermi minung pahnih an um. Kha pasarihnak zeitindah kan chuah ni kan hman awk a si. Zeidah ka puan duhmi puai tuah bak kha ka van in thlauh duhmi hna puai bak in nan tuahmi kha kan thlauh duhmi hna. A bik in atu ah kan nih Laimi chat kip ah Sunday bak hi birthday hmanpi Khrihfabu hna a hmangmi Khrihfabu kan um pah len mi tampi nan ton cio la dah ka ti. Please Sunday kan Pathian biaknak ni zarhkhat te ni khat te kan hmanmi thangṭhatnak kan hmanmi ni te hi nan birthday ni nanmah min birthday ni rak chut hlah seh kan nawl hna. Birthday tuahtu mi nih Monday to Saturday caan um ko khi te khi tuah u Sunday hi kan Pathian biak ni hi rak chut hlah u. Khrihfabu zaten sawmnak kha puai ah chuak cang. Puai kha ka chim duhmi aw. Birthday kha tuah ko. Natin puai in rak tuah hlah. Ka ka rianṭuannak ah ka hawipa nih ka hawipa hi si a zuarmi si i drug a zuar, meithal zong a zuar. I rianṭuan pa hin up in phone in a zuar i cuzah ka duh cuzah man ti kha an van ṭhek i kan address ka rianṭuannak kha pek hna cu an rak phik tangka lak la tak khan saupi rian kan ṭuan kum thum. I cupa ka hal i chimmi cu na drug zuarmi pawl hi khoi dah kal bik ki ti i birthday party ah ti. Cu i birthday party a kal a ti ahcun hi Pathian nih chim dingmi title a rak ka pek i kal dingmi ka kal si. Aze sreng tak khi te ka ti cu ka van study i cu birthday party puai tuahnak pawl kha tu rak chuak mi si. Kha cu drug zuar mi pa nih cun a drug si kha khoi ka dah kal bi birthday party bak an ka mi zei pawl dah an si ti hal tikah kum 18 in a tanglei birthday hi tam bik si ti teenager pawl kha. Kha nulepa pawl rian nganpi kan nei. Birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak te ralrinnak tampi kan fale sinah kan chim hna hau i. A bikin Australia, US, Canada, Europe ummi ram ṭhatnak um cangmi fale ka ṭhangmi pawl miphun dang birthday party an tuah i an birthday ah kha drug an tawng, zu an tawng, khan hna lakah na fa kal ve. Na fa a ding lo, a zu lo, natin vei hnih vei thum a kal cu a ding te la zu te la kha. Khan ha pawl kha birthday party an kal sian ding i kha kum 18 tang fa an pawi cang. Kum 18 siang kai lio mi zeidah an tuah? An fa an thah cang. Kha. Cucaah ka zawn ah birthday kan cathiang chung ummi birthday party tuahnak ah dakaw fa tam tuk Jesuh thluacha zong an thi. Moses chuah thla zong an thi. Pharaoh birthday ah mi pakhat a thah thisen a luang. Herod birthday ah mi pakhat a thah puai tuahnak lawngte puai tuahnak lawngte. Kha cucaah nan fale kha birthday party ah kal lo ding bak. kha van kan thlauhpiak hna u. Kannih cu Pathian a biami kan si. Drug a zumi hna lakah kan kal awk si lo. Kuak a zumi hna lakah kan kal awk si lo. Ka ponh duhmi kha van tlai thiam te u ti. Cucaah birthday kan tuah tikah puai bak khan tuah lo ding. Tuah ko hna sih. Puai tuah loin family te kha tuah ko thlacam ko ta khan cice tuk in tuah lo ding. Kha cucaah nu le pa nih tuni birthday kong i ka puanh duh taktakmi ka answer kan phi cu nu le pa nih rian nganpi kan nei. Kan fale kha miphun dang si an birthday ah party ah kalter lo ding. Birthday in kal zong si le chun te ah nu le pa sinah tuah ding um ding. Cucaah ka zawn ah hin cu birthday tuahnak kong i fathahnak naute pawinak ti mah cu kong i a van bawmtu ding ahcun Job a ngan pakhat a hme panga zawn te hi kan van zoh hna la ma te hi. Job nih hitihin a ti, Job cu zingka in a tho i an milu tling te khan te khangh thawinak a pek tawn hna. Zeicahtiah ka fale hna nih hin sualnak kha an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn ti kha a tuah lengmang ti Job nih hin nifatin te sual phuannak a tuahpiak peng hna a fale caah kha atu birthday kong he ka van chimmi ai pehtlai ca ti. Cucaah nu le pa nih zei rian dah kan nei? Job bantukin na fa kha sianginn a kal nazi pariat na sinah um ti lo, na hmu kho lo, khoika um zong. Phone cu nei hmanh selaw i ṭhek law an hlen khawh kha. Pathian kha a vualpamh men ko hnga, sualnak a tuah men ko hnga a ti caah Job nih a fale caah ngaihthiam a hal peng, repent a tuah peng. Cucaah nu le pa nih zei rian dah na nei? Na fa caah nifatin te na fapa caah, na fanu caah Pathian sinah ngaihthiam na hal piak peng hau hi Job bantukin. Bawipa an pamh sual ko hnga. Bawipa kum tling loin a sual ko hnga. Birthday party a kal i sualnak miṭhalo hna khuakhannak ah vai telmi kan ngaithiam ti. Drug a zukmi kan ngaithiam. An vualpamhnak sualnak tuan kan ngaithiam tiah nu le pa nih Job bantukin ngaihthiam hal peng hna si ti hi hi ka zawn ah birthday kong ah pehtlai in mah cucu nu le pa ka van sawm hna. Rian nganpi kan nei. Zei bantuk rian? Birthday party ah na fale kha kal lo ding le na mui hmuh lo i an sual an palhmi, Pathian an palh chommi, an pamhmi, sualnak an tuahmi kha Pathian sinah ngaihthiam halpiak kha nu le pa nih nganpi rian nganpi kan nei ti kha ka van in sawm duh hna. Ok, a dang kan rak kal lai. A tanglei ah birthday nih a chuahpi mi hna, hero birthday nih zeidah a chuahpi? Birthday party nih a chuahpi mi thihnak le ralrinnak. Pharaoh nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a chuah? Zeitindah birthday kha tuah? Puai na tuah i zeidah a chuak? Cucu biakam hlun, biakam thar ah van jump ning law Herod nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang? Ti Moses chuah thla ah zeidah a cang kan rak zoh hna la. Jesuh chuah thla ah zeidah a cang? Job nih zeitindah a birthday kha a hman? Jeremiah nih zeitindah a birthday kha a hman? Zeitindah na birthday ka birthday hi kan hman awk a si? Ka han cawn ding a um. Cu hlan kan birthday hman ding kan puai tuah ning kha cu philh cang hna a si lo. A thar in kan birthday kan tuah tak van thleng cang hna a si. Khi birthday ah a cangmi puai tuahnak hi a cangmi puai ka ti aw puai i a tuah i a cangmi pawl kan rak tuah. Pakhatnak Pharaoh siangpahrang Pharaoh nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang? Minung pakhat a thah kha. Birthday tuahnak in thihnak mitthli tlaknak a chuak colh hi. Genesis a ngan 40 a hme 16 in 23 chung na zoh ahcun Herod siangpahrang pa kong na hmuh lai. Herod siangpahrang pa chan lio kha ho um lio? Joseph mang leh thiam pa thong i a tlak lio ve ka si. Cu thong a tlaknak cun Herod nih a changreu sertu pa le zu a petu bawi pahnih kha thong ah thlak hna. I mah kha thong a thlak lio khan a tawinak chim ning te mang an manh veve. Joseph nih an mang a lehpiak hna i tu hnu ni thum ni a chuah nan sala ti a mang pawl kha kan theih ko kha zeidah mang a leh. Cu ni thumnak ni ahcun Pharaoh chuah ni kha a hung si. a bawi vialte caah rawl danghnak pakhat a ser te kha puai bakin a birthday kha a tuah. A bawi vialte caah rawl danghnak a bawi vialte caah ram chung i kha lio i a umnak a pennak i bawi vialte kha a auhnak ti ci ce tak kan puai tak in a tuah. A zubawi le changreu sertu kha a bawi vialte hmai ah cun a chuahter hna te thong in an chuah hna. Cu bawi kha hmasa i a rianṭuannak hmun ah khan a chiah ṭhan. Zu a petu kha a rian ṭhing ah a chiah. Changreu sertu pa kha a tlaih i Joseph nih an mang a sual lam a chimh bantuk te khan an si taktak te kha. Cucaah ka ruan ah hin zeidah Pharaoh nih a birthday puai tuah tikah zeidah chuak? Thong chung i ummi kha luatnak a pek na tein a thah ṭhan. Kha. Zeidah ka puan duhmi a cungah ka van chim cang kha. Birthday party nan fale in kal tikah aw ṭih a nung tuk hi. Si dingmi lakah an um, kuak zu lakah an um. Zu an ding, kuak an zu, drug an suk an ri cang. Zeihmanh an care ti lo kha. Zeidah a chuak? Nu le va cannak sex a chuak. Kha tikah fate an pawi an fa kha teenager an si tikah zeiti tuah dah hau? Thah hau cang kha kha chim duhmi. Ṭih a nung tuk he birthday party nan fale kal ding hi rak thlauh hrimhrim hna u. Atu Herod birthday i hngawngtan thahnak kha cu tu um ti lo caah zei bantuk thahnak kum tling lo i naute pawi i thahnak. Thiang Thlarau nih kan fianter hram selaw nu le pa hna nan thinlung ah rian ṭuan hram ko seh nan fale hna caah. Khrihfa mi hna kan fale caah. A dang pakhat kan zoh rih lai tunai kha Pharaoh i kha biakam hlun te biakam thar ah ka van jamh lai aho kong dah kan hmu Herod siangpahrang pa nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang Tipil petu Johan lu an tannak khan an hmuh lai. Tipil petu Johan lu an tan kha zei ruang dah chuah? Puai birthday tuahnak i chuakmi. Mark a ngan paruk a hme 21 in 29 le Matthai 14 paruk an pahra. King Herod chuah ni a birthday tuahnak. A hmanung bik ah Herodia nih caan rem kha a hmuh. Cu caan rem cu Herod chuah ni ah khan a si ti. Ka cawn teng ka van tang ta la. Herodian timi hi tipil petu Johan a huai a thah a duhmi si. Cu nih cun caan rem a kawl i zei bantuk caan rem a va birthday caan rem kha caan a hmuh ti kha. Atu a cungah nan fale birthday party kalnak kong te ka van chim ka ka he ai pehtlai. Caan rem an kawl nan fale he. Zei bantuk ah hawi le birthday kal te ding ti bantuk kha caan rem an hmu. Kotka fale kha he tiah kan hren hna i kotka ai on caan caan ram an hmu aw. Caan ram an kawl ve kha. A hawipa a hawinu birthday ah caan ram an kawl. Khi tikah Pathian duh lomi sualnak an va tuah kho cang kha. Nu le pa nih rian ngan taktak kan nei. Hika zawn ah hin Herodi fanu te cu lam an fial i a lam i Herod le a sawmmi hna bawi pawl nih khan an lung a tlinh tuk hna. Herod nih na duhmi rak hal kan pek la, ka ram ram cheu hmanh kan pek la ti. Kha te ka fanu te na nu sinah va kal i ka nu zeidah ka hal lai tiah nu nih Johan lu kha kheng in ka put hna seh tiah va hal ti. Tule cang kan a va kir ṭhan i siangpahrang pa sin cun Ngakchia nu cu siangpahrang sinah khan khulrang in a va kir ṭhan i tipil petu Johan lu kha atu hrimhrim ah dar kheng in ka pe law ka duh tiah a ti. Siangpahrang pa nih hin mi thah cu a duh ve bak lo nain bia ai kam a bawi hna hmai ah hmai khah lo ah cucaah ralkap cu a chuak. Ralkap pakhat kha Johan lu kha va ka lak piak tiah nawl a pek i a va kal i thong ah Johan kha lu an va tan i a lu kha ti ngakchia nu te lam a thiam tukmi cu a pa birthday ah mi lu cu ai put i tihin a lampi nak kha kan hmu he kha. Cu tipil petu Johan lu an tannak kha zeiin dah chuah? Puai birthday tuahnak i chuakmi. Cucaah nan fale kha birthday party an tuahnak ah birthday party lawng si loin thil dangdang party an kalnak ah ramṭhatnak um i nan fale hna nan thlauh hna bak hau nu le pa nih nan ṭa le nih nan far le nih nan u le nih nan nau le nih please kal hlah tiah nan thlauh hna rian nganpi kan nei kan u kan nau caah kan fale hna caah birthday party puai tuahnak ah thisen a luang ka puan duhmi birthday party an kal tikah nau te pawinak um na fapa nih mi nau a pawiter hna mi fapa nih na fanu te nau a pawiter kum tling loin sizung ah thah hau cang kha Birthday dang kan zoh rih lai. Judah siangpahrang Jesuh a chuah thla. Judah siangpahrang a chuak lai dingmi cu khoika ah dah a chuah lai tiah Herod nih a hal hna i mifim pathum hna ka ti. Bethlehem khua a chuak lai an ti tikah Bethlehem khuakam i a ummi pawl khua tiang in Bethlehem khua lawng si lo kum hnih tang a tanglei kha tam tuk a thah hna kha. Kan van rel hna lai. Bethlehem khua le a pawngkam khua hna chung i ngakchia pa kum hnih ri in a tanglei paoh kha thah dih hna awkah nawlbia a pek hna ti. Cucucu Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in 16 ah ka zawn Matthai a ngan pahnih in 17 zawn ah hin cuticun profet Isaiah nih a rak chimmi a hung tling. A chimmi cu ram ah khua chungah thawng a thang cu thawng cu ṭahnak le ainak thawng a si. Rachel nih a fale cu a ṭah hna, an dihlak in an thih dih caah an ṭap lengmang ko i ngamh khawh an si lo ti hi a si ti. Zei ruangah dah Bethlehem khua lawng nih ngakchia thihnak tong a pawngkam tiang ram tiang nan tong? Birthday party tuahnak. Siangpahrang pa Herod nih birthday va lawmh a timhnak i a chuakmi lawng te an si. Cucaah birthday kha puai kan tuah tikah sualnak thihnak a chuahpi ti hi fiang. Atu a cung ka van chim lengmang kha nan fale caah birthday party kal lo ding kha rak kan chimhpiak hna u, rak kan nawlpiak hna u, rak kan khampiak hna u. Thisen an va nolh la hi birthday party ah. Ka zawn hin Jesuh kong te kan lakah kan van kal pah ta lai. Jesuh hi a chuah ni a thuh bak. A chuah ni hman i theih si lo an ni aw a thla lawng e vawlei cung pumpi ti a December hrawk a chuah si la tiah December hi kan hman mi si. December 25 hi a ni in fiki hi kan tuah. Birthday a chuah ni taktak si lo. Cucu cu kan celebrate cio te Khrihfa kan si caah a hmaan maw ti cu a hmaan lo mi si. A thla tu hmaan i a ni hmaan lo a chuah ni a thuh. Cucaah tu kan ni lai lei hna cun Christmas a hung chuak te Christmas thla ah carol hla kan sa i inn kip ah kan vak i tangka kan hal le cuticun tu tiang hi kan tuah lai ka zum. Khi bang nak khi birthday party he ai pehtlai mi si. Zakhat ah zakhat in ka chim. Lai le carol kan vak, zu kan ding, kuak kan zu kha. Nungak tlangval carol kan vak. Nu pakhat kan i dawh, pa pakhat kan i dawh i kha carol vah in fa a pawimi a hmaan lomi fa i ṭhit um lo i fa a pawi i a thatmi kan tampi Laitlang ah cucu ka chim ngam. Zeidah chuah kan Laitlang ah zei bantuk fathahnak pawl zeidah chuak carol vahnak zei bantuk carol Jesuh Khrih lawmh chuah ni lawmhnak i chuakmi ṭihnung taktak. Khi bang nak khi phioh cang hna sila ṭha tuk hnga. Atu ah zeidak nan lawh cang kan Laitlang kong kan thei tuk ti lo i. Tangka kan hal te Jesuh chuah ni ah. Jesuh chuah kan lawm kan ti nan tangka kan hal. Cu tangka kan hal pin zeidah chuak nau pawi na. Puai tuah hi Laimi nih kan hrial taktak hau. Puai tuah hi a poi taktak. Laitlang ah civui kan tuah. Civui puai ah nau fate pei zat dah kan pawi. Khi bang hna khi khi ai pehtlaimi si dih birthday he. Civui fa nan um ko lo maw um? Carol fa nan um ko lo maw um? Kei Thantlang ah ṭhang i ka tlanval tiang Thantlang ka um i Thantlang i ai ṭhi ummi hna pawl khi zo tikah minung pahra pariat cu kutsih le ṭhahnak lo lawng te ai ṭhi ummi kan si. Kan zaam, zan thum maw zan hnih maw kan van lawipi vok kan thah le cutin puai kan tuah. Kan i hal lo. Kha chim duhmi Pathian duh lonak pakhat a si cu khi bang hna khi kan nau pawimi pawl kha a thiang lomi an si cu. Atu birthday party ngakchia te nih an thahnak pawl birthday party khan ai pehtlaimi si cu. Cucaah Jesuh hna hi a chuah ni hi a thuh bak theih si lo. A rat ṭhan lai ni zong a thuh te. Matthai ngan 24 26 ah no one know when that the day and hour will come. Neither I heavenly angel nor the son, but only the Father ti. Ka pa lawnglawng nih a hour, a caan, a ra te lai dingmi zungzal caan donghnak lawng a theih ke keimah zong nih ka thei lo ti. Cucaah Jesuh a rak kirter lai i hohmanh nih kan thei lo. Atu kan Laimi kaa chung hna in Jesuh a rak kir ṭhan lai, cutik cutik tiah chimmi an um bal rua ti an chim ka theih bal kha. Ka pa hmanh nih theih, ka pa lawng nih thei ti hi amah hmanh nih thei lomi hi chim hna la si, ṭihnung tuk hi. Cucaah Jesuh hi a chuah ni a thuah, a birthday tuah lo dingah a thuh ti fiang. A rat ṭhan lai ni zong a thuh. A thawh ṭhan ni zong a thuh. Jesuh hi a thawh ṭhan ni khi ṭha te study tuah tikah te Matthai, Mark, Luke, Johan nan kan record piakmi ni hmanung bik ni khuadei ka te ah khin te ni hmanung bik ni khuadei ka te cu Sunday ma si Monday ma ai chut te debate van tuah law zarhpini zingka te ah tiah pakhat nih record a kan tuah piak. Nithumnak ni ah tiah pakhat nih record a kan tuah piak. A dang pakhat nih nithum hnu ah tiah record a kan tuah piak. A dang pakhat nih nithum le zan thum ah ti hoi kha. Hi pawl hi Jesuh thawh ṭhan zing hi debate tuah law te pakhat nih nithum le zan thum hi i tlaih selaw rel selaw te nithum hnu ah nithumnak ni ah nithum le zan thum zarhpini zingka tiah ni hmanung bik ni khuadei ka tiah kha debate van tuah law a zeidak ai tei hnga. Cucaah chim duhmi cu a chuah ni hi a thu i a rat ṭhan ni hi a um an i theih si lo a thu i a thawh ṭhan ni a ni bak zong hi a thu. Friday a thi kha mu. Zan hi iter zan thum iter lo Sunday zing zong a chia kho Monday zing zong a chia kho ni hnih ni zing zong a chia kho hi. Khattalei caan khattalei caan ti khin van tuak law aw is a buai tuk. Cucaah Jesuh hi a rat ṭhan ni zong a thuh i a thawh ṭhan ni zong ka thuh i a birthday bak khi tuah lo dingah sunhsak lo dingah a thuh ti hi fiang. Cucaah Jesuh chuahthla birthday tuahnak zeidah chuahpi? Ngakchia kum hnih tang tam tuk thahnak an chuak. Ka pon duhmi nan fale birthday party puai tuan ah an kal tikah fa tam tuk kan thah hi sizung ah. Cucaah nu le pa nih rian nganpi kan nei. Moses chuahthla kan zoh rih hna lai. Moses chuah hi Moses i a chuah ni a thuh ve birthday tuah awk ṭha lo. Zeicah kha lio khan Hebrew nu pawl nih fapa an hrimmi pawl thah piak dih si hna seh tiah siangpahrang pa nih order a chuah i an tha chuahmah hna. Cu ahcun kha lio i sibawi a ṭuanmi te kha kha hna nih khan Pathian kha an ṭih i an that hna lo ti that lo in an nunh hna te nu he pa he takhan Israel pawl kha an karh ṭhan. Kha cucaah birthday party fathahnak he ai pehtlaimi si caah kaa zawn hna hin. Hebrew nu pawl nih khan fa nan ngeihter hna tikah pa an si ahcun nan thah dih hna lai ti. A tanglei te hin nau hrintertu sazamah hna nih khan Pathian kha an ṭih caah siangpahrang nawl kha an zul lo i pa zong kha an nunh hna ti. Kaa zawn te hi Moses chuahthlai i ngakchia pa paw an thahnak ka van puan duhmi Pathian kha an ṭih caah siangpahrang nawl kha an zul lo i pa zong kha an nunh hna. Kha. Cucaah Pathian kan ṭih a si ahcun Hi fathahnak kan ton hlan ah nu le pa nih fale ṭha te kan chimh hna hoi. Kan chimh khawh hna lo i naute va pawi zong a si le Pathian hi ṭih hna si lo kan fa that hlah seh, lainawng mi si hlah seh. Naute na pawimi na thah tikah lainawng rawn na si aw, zeicah fa na thah cu thisen a nungmi na thahmi cu lainawng na si cu. Na caah lainawngmi cu Pathian dantatnak chiatserhnak na tong hrimhrim ti ka fiang. Cucaah chiatserhnak dantatnak kan ton hlan zeidah kan ralringmi nu le pa nih rian nganpi kan nei. Na fa kha accident a ton zong si le fa that lo ding ah khan Pathian rak ṭih. Kan cu Pathian a zummi, Pathian a biami kan si ti. Mah ka te kha Moses birthday chuah ni a cangmi hna i a van bawmtu dingah nu le pa nih rian nganpi kan nei. Job nih a chuah ni chiat a ser. Job mirum taktak ni chuah lei ram ah a ummi kha lio ah mirum bik pa nih chuah ni kha chiat a ser. A thawh i ka chuah ni cu rawkral ko seh. Fapa cu a pawi cang an ti zan kha rawkral ko seh. Job a ngan pathum a hme pakhat in pasarih. Kha zan kha zan ṭhing si ko seh. Lawmhnak thawng zeihmanh leng hlah seh. Kha ni kha eihthiammi hna nih chiatserh hna seh. Ka rak rel ti la lo ti. Kha ka pon duhmi Job nih hin a chuah ni bak hi birthday party puai tuah loin chiat tu a ser. Job hi thih hnu zungzal nunnak kong hei ti te hna, hrin ṭhannak kong ti Job an tampi Job nih hin tam tuk a ṭial. Hi ka zawn le a tang le a rak donghnak te ah hin ka dawp ka dawp awkah hnuk an rak ka hmuah lio ah khan rak thi ning law atu cu kaa din diam cang hnga ti kha thih timi le hrin timi atu birthday kong kan chim cah cu a van i pehtlaimi cu zungzal nunnak kha Job nih hin a chuah ni kha chiat a ser i zungzal nunnak tu kha a lawmh deuh ti fiang cu kha an hi kan thih hnu i zungzal kan vai i dinh ding kha Na pa kha a birthday na tuahpinak a thih ni hin i lawmh deuh awk si. Zeicah harsatnak vialte kaltak i tai te na vai din. Thihnak kan tong la lo kan ton cio la. Na nu thi te la, na pa thi te la, na fa thi te la, na ṭa thi te la. Zungzal nunnak a nei cang maw? Zungzal nunnak a nei cang ahcun kan ngaihchiat ding si lo hi. Zeicah? David nih a fa sinah ti kha kei cu ka fa a thi cang ziah rawl kul ti ziah ka ngeih a chiat ti a sinah ka kal ṭhan ve te la tin ai hnem. Cucaah thihnak timi hi kan donghnak si lo zungzal nunnak tu hi kan donghnak si zungzal nunnak hrin ṭhan kan simi tu a biapi deuh kan birthday puai kan tuahnak a biapi deuhmi cu kan hrin ṭhan khamh kan i fiang tette kan khan Tipil hna kan in zan khi a biapi tuk hi fale caah nu le pa caah lawmh awk deuh tu a si. A dang ka ri lai Jeremiah nih a chuah ni kha chiat a ser kha. Jeremiah nih a chuah ni hi chiat a ser ka nu nih a rak ka hrin ni kha a philh in philh si ko seh ti. Zei an rel lo an birthday. Atu i an van comi nu hrinnak i an comi a pahnihnak hrin ṭhannak tu hi biapi deuh an chiah, puai tuah deuh ding an chiah. Jeremiah ngan pakul a hme hleilin hleinga ka rak chuah ni kha chiatser si ko seh. Ka nu nih a rak ka hrin ni kha a philh in philh si ko seh. Ka pa cu fapa na ngei tiah an hung chim i a lung a lawmhtertu kha chiatser si ko seh ti. Birthday party puai tuah he a ralkanhnak cu zeidah zungzal nunnak veihnihnak hrintu hi lawmh deuh awk khamh na fiantu kha lawmh deuh awk tette na khan ni tu kha lawmh deuh awk an si kha zeitindah birthday kan tuah awk si kan birthday kan tuah tikah puai in tuah hlah si puai na tuah cun mi pakhat khat an ngaihchia cang he puai na tuah cun mi pakhat khat na thah cang hna he Puai i na tuah i na sawmmi hna kha naute pawinak a chuak cang he. Drug hmun ah kuak zuknak hmun ah ka zawn ram ṭhatnak kan fale hna. Ṭihnung taktakmi nulepa nih rian nganpi kan nei. David le Uriah nupi Bathsheba fapa thihnak. Hi tuanbia te hi a van bawmtu ah zeidah kan fale caah hmailei kan ralrin ding. David nih hi tuanbia kan nan Uriah nupi mi nupi a si ti ko mi bak kha a va lak i party a tuahpi zan khat cu an van neihmi fapa te cu a rak chuah tikah Pathian a tuk i a nunnak a lak. Pathian nih lakfa hi a duh ve lo hi a fiang ko. Hi fate hi nung selaw Pathian na nunnak la hlah selaw ti. Zeitluk in dah David ca ṭih a nun, a family ca siangpahrang inn i rak chuak ding le ṭihnung tuk cu. A pa a thah, a nupi, nupi a lak, theih ko bu bak a tuahmi ti a fapa te nih a van theih lai ding i a rak ṭhan i David ca ṭih a nun ning. Pathian nih hmailei a hmuh cia caah a nunnak te a lak. Hi ka zawn ah hin David nih a chimmi te amah le amah kha thazaang ai peknak te. Zeicah birthday kong kan chim caah hrinnak kong kan chim caah hrin a um caah thi um, thi um caah zungzal nunnak a um. Ka nol rih lai. Hrin timi hrin na si na birthday na tuah bantuk in Thihnak na tong ṭhan la cu thihnak cu na donghnak selaw zungzal nunnak um ṭhan. Mah cucu ka puan duhmi. A fa a rak thih lai hi ni sarih bak rawl ei lo i cuticun Pathian cu nawlnak a tuah i thla cam David cu. Ka hin David rawl ulhnak le thlacamnak ka ti. Ka nunter ṭhan khawh lai maw? Ka sinah a rak kir ṭhan kho ti lai lo. Asinain sihmanhsehlaw keimah cu a sinah ka kal te lai tiah a ti i a tho i rawl a ei i Pathian biaknak ah a lut ti Cathiang an kan record piaknak ah. A sinum pawl an khuaruahhar i bia an hal. Ziah a lingtelet in na um ti cu i an hal i a lehmi hna si ma hi. Ka fa hi ka sinah ka kirter ṭhan kho ti lo ti. Asinain kei cu a sinah ka kal te lai cucun ai hnem. Kha. A lingtelet bakin an kan record piak David nih ka han a ṭha tuk hringhran kha. Nu le na kaltakmi hna, pa le na kaltakmi, fa le na kaltakmi hna, na fa, na pa, na nupi, na va, a rak hrin birthday tuahnak in aw a thi in lawmh deuh awk dawh si hi. Zei ah na va hmuh ṭhan te la, na va ton ṭhan te la, a rak kal chung. Na fa thi kha donghnak si lo, na thi kha donghnak si lo, na thih hnu ah zungzal nunnak um rih. Cucu Khrihfa mi hna nih kan i kalpimi, kan i nunpimi, cucu kan i ruahchanmi, hope ngan taktak kan neimi kan van ṭha tuk. Zungzal nunnak. Ka zawn ah Mirang zong tin a kan lehpiak. Now he is dead. Can I bring him back again? He will not return to me, but I shall go to him ti ka kal ṭhan te la ti a sinah. Kha cuca zeidah ka puan duhmi si? Hrin na sinak na puai tuahnak in veihnih hrinnak Thlarau hrin ṭhannak zungzal nunnak tu hi a biapi deuh i puai kan tuah deuh awk si, kan celebrate deuh awk si. Na taksa sinak i na puai tuahnak nih zeidah chuahpi? Mi thihnak, ngaihchia tlaknak, fate thahnak chuak. Pre-ending, okay, donghnak le ka pha. Birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak zeitindah kan chuah ni kan hman awk a si ti. Ka zawn phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat pali ah hin vanram tang i ummi thil vialte hna caah hin caan an ngei dih ti. Hrin caan a um i thih caan a um ti. Zeidah puan deuhmi na hrin caan a um, birthday na tuahmi hrin caan te kha um. Natein thih caan nih an hngah ṭhan. Kha thih caan an hngahmi kha na thi te lai, na thih hnu ah na dih rih lo. Zeidah tang rih? Zungzal nunnak. Mah cucu ka chim duhmi kha. Na birthday i birthday tuah maw a biapi deuh? Na thih hnu zungzal nunnak. Eternal life timi zungzal nunnak hi na nei cang maw? Hi na neih lo ahcun na birthday na tuah lengmang mi hi a lakka si na nunnak na sungh ahcun. Veikhat ah pastor pakhat Monroe minak pa a phungchim ka ngei lengmang pa nih chimmi cu veikhat cu kum 90 tlingmi pastor pa um ti le birthday ah ka sawm le ka kal ti. Cu birthday ah cun ka ṭhu i bia ka hal ti. Pastor pa atu hi kum 90 na si cang le ka ti. Cu ahcun thank God I'm alive until 90 year kum 90 ka tling cang Pathian min thangṭhat si ko si ti he tiah thangṭhatnak lawng te chim ti. I cu bia ka van halmi cu pastor pa atu kum 90 na si i pastor zong na ṭuan. Hi na ṭuanmi kum 90 hin zeidah na family ca na tuahmi, zeidah na Khrihfabu ca na tuahmi, zeidah na miphun ca na miphun ca na tuahmi chim tuah ka tel chim awk a nei bak lo ti. Kha. Birthday kum chiar na tuah i Khrihfabu bu ca zong tuahmi nei lo. Innchungkhar ca zong tuahmi nei lo. Ram le miphun ca zong tuahmi nei lo birthday hna tuah lengmang mi na si cun a lakka si na birthday tuahmi hi. Zeidah biapi deuh zungzal nunnak na nei cang maw tu hi biapi deuh. Na fa khamh fian tu kha a biapi deuh. A hrin ṭhan veihnihnak hrin a si tipil in tu kha biapi deuh puai tuah awk deuh. Mah kha bang kha ani chinchiah law kum chiar tiah birthday bantuk khan thlarau hrin ṭhannak ka tuah piak law thluachuah nan co tuk la ka chim ngam. Phungchimtu a ngan pahnih a hme 16. A fim he a hrut he kan thi dih ko lai ti. Cucaah hrin kan si khawh in kan thi dih la kan thih hnu ah zeidah tang rih? Eternal life zungzal nunnak a tang rih. Zungzal nunnak na nei cang maw? Khrih Jesuh na nei cang maw? Jesuh thlarau na nei cang maw? Pathian thlarau na nei cang maw? Johan a ngan 13, Johan a ngan pathum, a hme 13, 14, 15 zawn in a rel ahcun Jesuh nih timi cu vancung i rak ṭummi cu mi fapa lawng ka si ti, a kaimi cu mi fapa lawng a si ti. Chim duhmi cu vancung i a ṭum a kaimi mi fapa lawng ka si caah keimah nan ka neih lo ahcun vancung pennak chungah nan kal la lo, nan ṭum la lo, nan lut kho la lo ti kha chim duhmi si. Cucu zungzal nunnak kong a chimmi. In eternal life, zungzal nunnak. Jesuh thlarau na nei cang maw na neih lo ahcun kha thlarau khan a kai ding kan si caah na kai kho la lo hi. Pa umnak hmun ah. Cucaah zungzal nunnak kha a biapi tuk kaan Mathai a ngan 16 26 ah mi nih hin vawlei pumpi co hmanh sehlaw a nunnak kha a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho ti lo ti. Cucaah zungzal nunnak cu cawk khawhmi si lo i tuahmi zong si lo. Mi fapa van zumh te i Jesuh ka caah thi, ka caah tho ṭhan. Ka sualnak vialte vailam a kalpi i vawlei ah a va phum i vawlei tangah ka sualnak a chiah i a rak tho ṭhan i a thawh ṭhannak ka tho ve ti kan zumh i tipil kan in khi cucu zumh te cu zungzal nunnak co cu si ko. Hrin kan si dih natein mi tampi nih kan co lomi cu zungzal nunnak kha. Cucaah compare van tuah law na chuah ni birthday tuah ma pi deuh na thlarau vei hnih hrin ṭhannak. Cucu ka zawn ah Jesuh nih John 3:36 i Nikodemu sin i bia ruah ma kha biatak tein kan chim ahohmanh te whosoever ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo, a hmu kho lai lo te. Pathian pennak, the kingdom of God, the kingdom of heaven tiah Mirang nih an kan lehpiak. Cu sullam cu zungzal nunnak, ti le thlarau hrin ṭhan na si lo cun zungzal nunnak na nei lai lo ti hei khat. Ti le thlarau hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a hmuh zong na hmu lai lo, a lut zong na lut lai lo ti hei khat. Na Thantlang hrin na va sinak, na taksa sinak, na Falam i hrin na sinak, na taksa sinak khan a vei hnihnak hrin ṭhan ti le thlarau hi Jesuh nih zungzal nunnak a biapi taktak i a kan chimhmi khamhnak kongah Jesuh nih Nicodemus sinah chimmi si ma hi. Nicodemus nih ma cucu zeidah si khawh lai ti a si kho ti Jesuh nih. Taksa lei kong a chim lo, thlarau lei kong veihnih hrin ṭhannak a chim. Cucaah na birthday hi maw na sunhsak taktak awk a si maw or Voihnih hrin ṭhan na sinak, na tipil innak le na khamhfiannak ni le crusade in rak chuah ni kha kha hmanh kha puai tuah awk deuh in kei cu ka hmu. Kan cathiang kal ning ah te ka van peh thluahmah rih lai ka ti deng. Korin kuat hnih ngan panga pasarih mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang te. He is a new creation. A voi khatnak taksa hrinnak na simi kha cu Adam sin hrinmi kha cu sual i a khatmi si. Zungzal nunnak kan timi voihnih hrin ṭhannak, Jesuh Khrih ai pehtlaimi nunnak, Khrih thlarau, Fapa thlarau, Jesuh thlarau, Pathian i a thlarau ti zong ti khawh. Cucu na nei cang maw? Mithar na si cang maw? Mithar na rak si taktak tak cu naw na minung hlun i na taksa birthday hi cu lawmh awk um lo. Puai taktak na van tuah ding hi cu um lo. Nai fian lo caah a si. Kan chuah ni nakin kan thih ni hi lawmh awk deuh an si. Kei cu ka nu khi ti na thih ti kei cu ka ṭap la lo hi ka ti zeicah na rak kal chung i kan hmuh ṭhan te la. Kan i tong ṭhan te la. Khual pakhat i airport i kan thlah i na kal bantuk kha si. Kan thlahnak hmun i na kalnak ding ah kei zong ka rak ra ve te la ngaihchiat ding um lo ka ti. Kei zong ka thih ti ka rak ṭap hlah ka ti. Cuticun ka nu he khan kan in hnem. Cucaah kan chuah ni nakin kan thih ni hi lawmh awk an si deuh. Kan birthday kan tuah ding nakin kan thih ni birthday tuah hi a sunglawi deuh. Phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat thih ni hi hrin ni nakin a ṭha deuh. Zeidah chim duhmi? Na minung taksa hrinmi nakin thlarau hrin kha a ṭha deuh. Zungzal nunnak na muhmi kha puai tuah deuh ding tinak ka chim duhnak. Na chuah ni maw lawmh awk si deuh, na thih ni, na thih ni. Laimi cu Pathian a biami kan si ti, Cathiang hi kan biak kan zumhmi a si caah bang na i kan cawn awk a si. Job a ngan pathum a hme pariat hlei sarih. Job nih chimmi te rak thi ning law atu cu kaa din diam cang hnga khi ka ahcun miṭhalo hna nih harnak tuah an ngol i rethei hna cu an i din ti kha. Job nih a thih ni kha chiat a serh i a thih hnu a kal te lai dingmi kong kha a chim. Kha cucaah na birthday ni nakin zungzal nunnak na ngeihmi hi a biapi deuh hi aw. Hi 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 usa na pek deuh ding hi si aw. Nu le pa hna na fale kum chiar birthday na tuah nakin a thlarau hrin ṭhan a sinak ding hi na kawl deuh a hau hi aw. A zungzal nunnak ding hi lam na kawl piak deuh a hau hi. Thla na cam piak deuh a hau hi. Ka zawn David kong a cung i ka van chimmi te kha. Sihmanhsehlaw atu cu a thi cang, zeicahdah rawl cu ka ulh ti lai? Zeicahdah rawl cu kulh ti lai ti sullam cu zeicahdah ka ngaih a chiat ti lai? Zeicahdah ka ṭah ti lai? Ka fa cu a thi cang, zeicahdah ka ṭah ti lai, ka ngaihchiat ti lai? Pathian sinah ai din cang. Kei zong a sinah ka va kal ve lai tiah ai hnem. Kha. Cucaah voikhatnak na fa birthday he ai pehtlai caah birthday na rak tuah piak lengmang mi kha a thi tikah ngaihchiat ti hlah. Zeicah na hmuh ṭhan te la, na ton ṭhan te la, na hlan ah a rak kal chung bia seh, nang zong na kal ve te la. Kha cucaah birthday kong tuni kan chimmi ka van khumh ṭhan lai zaten ka van cover ṭhan lai. Herod nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang? Mi pakhat thisen a chuah. Herod nih a tuah i cu ṭhiamṭhiam. Moses chuah thla ah ngakchia tam tuk an thi. Jesuh chuah thla ah cu ṭhiamṭhiam. Job nih a birthday kha chiat a ser. Jeremiah nih a birthday kha chiat a ser. Zeidah biapi deuh in an chim? An thih ni tu kha biapi deuh in an chim. Nu le pa nih zeidah rian ngan bik kan neih birthday kongah nan fale kha karam US, Canada, Australia siah ram ṭhatnak deuh ummi kan fale kaa ṭhangmi hna pawl kha zeidah nu le pa nih rian kan neih? An hawile birthday party in tuahnak kan kalter bak lo ding. Hi birthday party tuahnak ah mi an thi lengmang hi. Vainam in tan si ti lo. Atu ahcun birthday party an hawi lengkal nak ah na fapa nih mi kum ting lo nau a pawiter cang. Mi fapa nih na fanu kum ting lo nau a pawiter cang. Siangkai lio min si zeidah an tuah herh cang an fa thah hau cang. Zei a va si poah Faro chuahthlai i sibawi te nih cun zeidah an tuah kha bawipa kha an ṭih i an that hna lo ti kha. Cucaah na fa kha accident a va ton sual a si ahcun bawipa kha ṭih law nau kha rak that ti hlah. Mithat family rak si ti hlah. Cu mithat family na si hlan ah Pathian nih chiatserhnak dantatnak na ton hlen ah nu le pa nih kan rian cu zei birthday party ah fale kha kalter lo ding. Ban birthday kha tuah hlah u tuah ko hna seh inn te ah nu inn te ah nu le pa he tuah u inn te ah u le nau te he tuah u kha kha kan sawm duhmi hna. Cucaah tuni birthday ka chim hi a theih zia rak thiam te law a ngeih zia rak thiam te ti zong kha Jesuh Khrih min in kan nawl hna ti. Okay, kan donghnak ah thluachuahnak kan in pe hna lai. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinhzia thiam lo dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang der min ṭhawnnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo min damnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiami a hmuh zia thiami a hman zia le tinco zia thiammi family pumpak Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Zungzal nunnak a nei rih lomi hna nih thinlung thar thlarau thar nei lomi nih nei ko. Jesuh Khrih ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah zum rih lo zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Amen.